Nebɣa ad nḥemmel Leqbayel, ad d-hedren ayen yelhan ɣef Meɛtub. Widak yebɣan ad d-sbeggnen ccer-nsen, ddɣel-nsen, i wakken ad ten-id-walin Leqbayel, ad asen-d-xemmen akk akka gejguj, ad asen-d-sekkren akk ddemmar, zzɛaf d kullec, ad d-hedren ayen ifuḥen ɣef Meɛtub. Ayen i d awen-d-nniɣ akkagi d tidet, d ayen yellan, mačči d ayen ur nelli, ad s-tinim Ferruǧa teskiddib akka, akka, akka. Ur skiddibeɣ ara, tidet i d awen-d-nniɣ, u d tidet ara wen-d-iniɣ akkagina. Bon, mačči d tidet akk ara wen-d-iniɣ, ma ad awen-d-iniɣ d acu ttxemmimeɣ deg wallaɣ-inu, d acu i yellan deg tmexmuxt-inu. D ayen yellan, am akken teẓram akk kunwi, belli Meɛtub d acennay yewwḍen leɛfu Rebbi, t-iṛḥem Rebbi, iwseɛ-itt fell-as. Bon, wakken ur wen-d-qqareɣ melmi d-ilul, ur wen-d-qqareɣ melmi yemmut, ur wen-d-qqareɣ. Kunwi ma yella ur tessinem ara Meɛtub, ya ḥlili, ya ḥlili. Acu kan ad wen-d-iniɣ, ḥeqq Rebbi lɛaḍim, win aqbayli ur yessin ara Meɛtub, wellah lɛaḍim, c'est pas un Kabyle akk, c'est pas un Kabyle. Ɣas ad iruḥ ad d-icerreg tawerqet-nni-ines, mačči deg livret de famille, tawerqet-is akkagina yettsemma deg ugnan n Leqbayel, ad s-yini kečč mačči d aqbayli, ad tt-isuḍ akka, tt-icerreg, ad tt-isuḍ wissen anda ara truḥ, anda ad tt-yawi waḍu. Bon, am akken i d awen-d-nniɣ, tebɣiḍ ad teẓreḍ ayen nniḍen ɣef Meɛtub, melmi ilul akka, bon, kksen-aɣ-ten akk annect-agina. Ruḥet seqsit lɛebd i t-issnen, neɣ yella ɛemmi Google, mačči ur truḥ ara s-agi ad awen-d-iniɣ melmi ilul, melmi yemmut, akka ad ttɛawadeɣ kan ayen i d-qqaren, i d-qqaren, i d-qqaren, i d-qqaren. Bon, ass-agi ruḥeɣ-d ad awen-d-fkeɣ le point de vue-inu, nekkini d acu i ttxemmimeɣ. D ayen yellan, mačči d askiddeb, ad d-neskiddeb. Aṭas, aṭas, aṭas i kerhen Leqbayel, sbegganen-d lkerh-nsen i wakken i k-id ad xedmen ccwal, ad d-xedmen, ttekken-asen-d i Leqbayel s waṭas n leḥwayeǧ. Yiwet lḥaǧa yellan meqqren, ḥemmlen ad d-jebden Meɛtub Lwennas. Meɛtub Lwennas yuɣal-asen am akken d le point, amek ad d-rrem le point faible n Leqbayel. D aya, bɣan kan ad sɣersen ccwal kan, ad d-inin Meɛtub kan, ad ḍillen fell-asen Leqbayel. Après, le contraire daɣen, c'est la même chose. Yiwen ma yebɣa ad d-ijbed Leqbayel ɣur-s, akkit a sidi, ad d-ihder ayen yelhan ɣef Meɛtub, ad tafeḍ hḍren, amek ad d-tiniḍ, ẓriɣ nekkni amek i tt-nesɛa, cukkeɣ c'est des hormones i nesɛa deg-neɣ akkagina, ttcunjint akkagina, ma d-nini, ma ɣ-d-yini yiwen ur aqbayli, ad ɣ-d-yini Meɛtub Lwennas, akka, akka, belli ḥemmel-it, teẓram, les hormones-nneɣ ttbeddilent akk, ttuɣalent akk d lḥennat kullec, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ewi! Ma nuɣal-d ar lḥaǧa nniḍen akk, ad nuɣal ar kra les artistes, les instagrammeurs, ad tidi, ta, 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 wen-d-hedreɣ ur Leqbayel, les rappeurs, akka, akka, akka. Ma yebɣan ad d-jebden la communauté, bon, la communauté, amek wen-d-sfehmeɣ, akk ur Leqbayel, aql-aɣ akk d yiwet twacult. Ma bɣan ad d-jebden tawacult akk n Leqbayel, ad d-ddren Meɛtub. Meɛtub, ssnen kan Leqbayel, yenna-d Meɛtub, ad azzlen akk, ad t-swibin, ad t-followin, wala, winna, aḥeqq Rebbi, d afelqa, mon ami, yudder-d Meɛtub, yenna-d Meɛtub, yenna-d Meɛtub, wa, wa, wa. Donc, ad tafeḍ akk ad xedmen follow, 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 yenna-d Meɛtub, les partages, tellement yiwet akk tikagi, l'excitation deg-sen d leɛǧeb akk. Après, nɛawed, voilà, les artistes ad d-ddren Meɛtub deg les chansons-nsen, neɣ ad xedmen akkagi une petite vidéo akkagina s la chanson n Meɛtub, ta, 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 akka i Leqbayel, ad partajin akk, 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 ad tafeḍ akk après Leqbayel ad ruḥen ad ḥemmlen, ad swibin, ɣas winna, bof, bon, lmuhim kan yenna-d Meɛtub. Bien sûr, évidemment, d annect-agi akk i wacu i bɣan ad xedmen, ad xedmen le mačči d le buzz, ad xedmen le buzz. Bon, ad iyi-d-inin a Ferruǧa, mačči ad tenhazeḍ ifassen-im akka, akka, akken i wen-d-iniɣ tikwal, nekkini ḥemmleɣ ad hedreɣ. Matalan, ad wen-d-qqimeɣ ad qumbaɛeɣ dagi am ibki, ad wen-d-hedreɣ, teẓram, am akkenni, kra icennayen, ur ilaq ara ad d-ddren Meɛtub. Non, ilaq ad tili l'énergie, la positivité. Bon, ussan imezwura deg les vidéos timezwura la xeddmeɣ akk akkagi, aql-i ḥebseɣ-ten. Mais xedmeɣ le maximum, ila ṭṭfeɣ ifassen-iw, ur sen-xeddmeɣ ara akka akk ad wteɣ lkur-iw. Mais aql-i, mais ḥemmleɣ ad hedreɣ akkagi, ad xedmeɣ s les gestes, s ifassen-inu. Donc, surfet-iyi ma yella ugad i ttjiniɣ s les gestes-agina, surfet-iyi. Bon, ad d-uɣaleɣ ɣer wawal-iw. Am akken i d awen-d-nniɣ daɣen, i k-id, Voilà, ttnadin kan ad xedmen lbuzz d lbuzz. Après, ur zmireɣ ara ad wen-d-iniɣ akk ad d-jemleɣ neɣ ad d-généraliser akkit. Llan ugad i ixedmen, voilà, i d-imeslayen ɣef Meɛtub deg tezlatin-nsen, soit c'est des rappeurs, soit c'est des chanteurs nniḍen, neɣ xedmen-ten, udren-t-id, xaṭer-nni ḥemmlen-t, fkan-as azal, ẓran d acu i yeswa, ẓran d acu i yexdem ɣef teqbaylit, ẓran kullec, donc rran-as azal, donc nekk i wen-d-nniɣ ur ttgénéraliziɣ ara, donc après d ayen icebḥen maḍi maḍi. Ma d ugad kan akka i d-iruḥen kan i wakken zzz, am akken ad d-iɛeddi kan am akken waḍu kan, hedren-d ɣef Meɛtub i wakken ad d-ijbed la communauté n Leqbayel, tawacult n Leqbayel. Après ur ẓriɣ ara akk d acu-t Meɛtub-agi-na, c'est juste Meɛtub. Après voilà, Leqbayel ad as-slen ad ruḥen dayen, teddez tebrez. Iwi, lḥaǧa nniḍen daɣen-ik-id, neqqent-iyi kra les associations ad ruḥent ad xedment l'hommage. Bon, l'hommage daɣen xedment mačči kan ɣef Meɛtub, xedment i waṭas daɣen icennayen. Mais en gros, ass-agi ad wen-d-hedreɣ ɣef Meɛtub, parce que tikwal ma walaɣ kra leḥwayeǧ, ça yessetti-yi-d wul-iw, mais d ṛṛay-iw, am akken i wen-d-qqareɣ toujours i d-ttakkeɣ, mačči d la science exacte ara wen-d-iniɣ nekkini, neɣ ɣriɣ, neɣ akka, neɣ akka, nniɣ-d kan ayen i ttxemmimeɣ, llan wigad ur ttxemmimen ara akk ɣef annect-agi, neɣ ɣef wayen akk i d-ttmeslayeɣ, donc voilà, ttakkeɣ toujours l'avis-inu, ttakkeɣ toujours d acu i ttxemmimeɣ, donc mačči d la science exacte i wakken ad tt-tapplikim, neɣ ad d-tinim tenna-d akka, tenna-d akkagi, non, c'est faux. Nniɣ-d ayen i ttxemmimeɣ, xaṭer nekk i yellan ugad ay ilin kif kif-aɣ, kif kif-aɣ akken i nettxemmim, kif kif-aɣ amek i nettwali leḥwayeǧ. Bien évidemment, ur nettwali ara akk kullec, l'exemple, ad waliɣ lḥaǧa-agi kif kif, ad tt-nwali akk kif kif, mais ad d-yas wass ad d-iniɣ lḥaǧa, non, ils sont pas d'accord deg lḥaǧa-agi. Donc, amek i d awen-d-nniɣ, juste un avis i d-ttakkeɣ, d l'avis a lɛibad i d-ttakkeɣ, mačči d la science exacte i wakken ay tḥasbem, ad d-tinim 1 plus 2, neɣ les mathématiques i wakken i k-id 1 plus 2, ça fait 3, am d-ifk 3, non, nniɣ-d ayen i ttxemmimeɣ. Bon, bla leɛḍil. Amek i d awen-d-nniɣ, les associations ad ruḥent ad xedment l'hommage Meɛtub Lwennas, akka, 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 akka. Mais derrière, ma ad xedmem l'hommage-nni, neɣ ad xedmen l'hommage-nni, amek ad teḍru, amek? Bon, l'hommage, llan kra, soit di tmurt, soit deg Fransa, soit deg Kanada, neɣ ad awen-d-iniɣ, ad awen-d-hedreɣ en général, ad ruḥen ad xedmen l'hommage i Meɛtub, voilà, c'est rare anda llan les concerts akkagina gratos, entre guillemets, akken qqaren akken, gar tacwin, gar taciwin, gar taciwin, qlilit tigad wid ixeddmen un concert neɣ ad d-naɣ un petit gala neɣ hommage, ad yili, yettma ad yili l'accès, ad yili ad keččmen lɛibad ad nezhen annect-agina, baṭel ur ttxellaṣen ara. Amek i d awen-d-nniɣ, voilà, ttprofitin de l'occasion, soi-disant, amek d-inin hommage, xedmen les pubs, les flyers, akka, akka, akka. I wakken lɛibad, c'est juste lḥaǧa-nni kan, hommage-nni Meɛtub, ad ten-id-yattiri, hommage Meɛtub, l'hommage i Meɛtub, l'hommage i Meɛtub, akka, akka, akka. Nutni deffir, ad awin idrimen. Bon, idrimen-nni, normalement, ma txedmeḍ l'hommage i Meɛtub, neɣ l'hommage i Yidir, neɣ l'hommage, amek awen-d-sfehmeɣ, normalement, idrimen-nni ad d-banen anda i ruḥen. Soit ad ten-tefkem i la famille, tawacult, l'exemple, ad truḥem ad ten-fken ilaq i twacult n Meɛtub, neɣ ad ɛawnen les associations nniḍen, ugad yellan d imeɛḍar, ugad yellan ḥwaǧen vraiment. D annect-agi ttwaliɣ nekkini ilaq idrimen-nni ar uɣalen. Ma tafeḍ ɛemmi Muḥ, isem-is akken tura, yerwa tiɣimit, isem-is akken tura deg lbar n Muḥend u Mḥend, netta d un coup akka, un coup sya, lbunta n ccemma, neɣ rrefɛa n ccemma, ala, tagarru akka, akka, ad iqqim kan, ad iɛeddi s umersidas, dernier cri. S uḥsas-d akka, wagi ur ixeddem, ur igeddem, yerwa s ṭṭelfeḥ, yerwa akka, yerwa akka. Iruḥ yexdem l'hommage, yexdem l'hommage, a sidi, ibiyiten-nni akk i ixelṣen akken i lɛibad, iruḥ-d ɣef iman-is, yuɣ-d ṭumubil dernier cri, ixem akka, ixem akka, yessebgen-d iman-is, yuɣ-d akustim, yuɣ-d. Bon, tagi d taqeṣṣert, acu tḥa tqeṣṣreɣ, ma d ayen i yellan i awen-d-iniɣ. Voilà, ad rebḥen, ad awin idrimen, c'est juste le titre-nni, l'hommage, Aqbayel d idrimen-nwen. Voilà, hommage, hommage, hommage. Mais ilaq, llant leḥwayeǧ, voilà, hommage Meɛtub Lwennas, a wi yufan idrimen-nni ixelṣen akken akk lɛibad uɣen-d les billets, ad ruḥen ad ɛawnen s-yes tawacult-is, neɣ ad ɛawnen les associations ixeddmen ciṭuḥ ɣef teqbaylit, neɣ imeɛḍar, neɣ wigad ixuṣṣen ṣṣeḥ, akken qqaren akkenni, mačči ad ternum rrbeḥ i wigad irebḥen, neɣ yiwen kan akkagina ad iruḥ ad yazzel ad ixdem l'hommage, ad t-id-txelleṣ lɛibad, ad d-yaɣ ṭumubil, neɣ ad d-yaɣ akken, neɣ d ayen ifuḥen, a wi yufan daɣen akka-d, ma txedmem l'hommage ilaq ad as-tefkem lqima. Voilà, nekk i d awen-d-nniɣ, mačči ad awen-d-iniɣ ad as-tefkem lqima, meɛna tesɛiḍ meqsdeɣ-d ad d-tawim kan acennay akka neɣ akka, xaṭi. Kul yiwen yesɛa lḥeqq-is, kul yiwen yesɛa ad d-yini awal-is, ad d-iɣenni akken yebɣa. Ayagi, ça veut pas dire yiwen ilaq ama yella d afennan ameqqran i wakken ad d-yali sur scène, neɣ yiwen, non, au contraire, taqcict tamecṭuḥt tezmer ad d-tali sur scène, ad d-tɣenni. C'est ça, texdem l'hommage, tḥuss-d lḥaǧa-nni, tḥuss-d, tefka-yas azal, truḥ ad d-as-terr ula d nettat tajmilt, l'hommage, voilà, ad d-tali sur scène, mačči ma obligé ma wwin-d ifennanen imeqqranen i wakken ad xedmen l'hommage. Voilà, am akken i d awen-d-nniɣ, a wi yufan kra n Leqbayel ad d-ldin allen-nsen, mačči kan ad ten-ttkellixen, ad walin hommage, ad ruḥen ad azzlen, ad xellṣen akka, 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 mi d-ɣiɣ idrimen-nni. Ṣṣeḥ ad truḥeḍ ad tezhuḍ akka, akka, mi ilaq ad teldim ciṭuḥ allaɣen-nwen, timexmuxin-nwen, voilà, ur teddut ara kan akkagi. Amek i wen-d-iniɣ? Tfehmem-iyi-d, yak? Mačči ma sfehmeɣ-ken-id kter n wakka. Ayen akk i d awen-d-nniɣ akkagina, mačči d ayen iḥuzan kan, neɣ amek i wen-d-sfehmeɣ, mačči d ayen kan yeɛnan kan Meɛtub Lwennas, neɣ akka, aṭas, aṭas n leḥwayeǧ, ayen yeɛnan akk Leqbayel. Llan kra ttprofitin, rennun-d akkit amek ara xedmen, am akken d les politiciens, l'exemple. Nekk ḥemmleɣ ad d-hedreɣ akk lpolitik, mais tikwal yessi-d akka wul-iw. Même les politiciens-nni akkit, genre ad ilin akk ur cliɛen ara deg Leqbayel, melmi ten-ḥwaǧen ulac-iten, akka, akka. Mi lḥal lvuṭ, lḥal akkagi, teẓram amek ilaq ad ɛeddin d imezwura, ad ruḥen ad d-hedren ayen yelhan i Leqbayel, akka, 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 i wakken akka i d-asen kan Leqbayel, ad ferḥen, a sidi, ad d-yuɣal nnif, win yenna-d akka, win yenna-d akka, wala steɛfeɣ s-is d argaz, win iḥemmel Leqbayel, win mačči akka, win mačči akka. Après, voilà, évidemment, après, voilà. Amek ad awen-d-iniɣ, wagi annect-agi kan tura gar-aneɣ, ilaq ad yeqqim kan gar-aneɣ, ilaq ara akk ad tbehdlem, akk ad truḥem, akk ad teḥkum, ad s-tinim akka, akka, tenna-d akka Ferruǧa, mais d ṣṣeḥ ad awen-d-nniɣ, ad ruḥen kan ad smectḥen akk, akk xedmen akk, akkagini, wakken kan ad ten-id-awin akk, akk tirect-nni akk Leqbayel, akk yumnen akken akk s wayen i d-nnan, ad ruḥen ad votin fell-asen. A sidi, d acu ad sen-xedmen? Ad ruḥen ad gudrunin, yar lgudru, akkagi wakken ad d-izzi useggas, ad xedmen akkagi. Ad sɛeddin isem-is akken aman. Ad ruḥen ad tfeglen akk abrid-nni, wakken ad t-ɛawden daɣen, akkagi, wakken akka pendant 3 ans daɣen ad demandin, isem-is, apruji nniḍen, i wakken ad asen-d-furnin apruji nniḍen, ad ččen idrimen-nni, ad sɛeddin kan lgudru axfifan, neɣ, voilà, ad ruḥen ad sɛeddin lkarlaj i yiṭruṭwaren, lkarlaj-nni kan akkagina, daɣen ad d-ɣli yiwen ugeffur, ageffur amezwaru, ad d-tafeḍ akk yekfel, yefgruri akk, kan awen-d-nniɣ akk c'est des techniques, wakken ki d-akka pendant 3 ans, ad sen-d-fken apruji nniḍen, ad ruḥen ad ɛawden zeɛma i yiṭruṭwaren. Xedmet kan iṭruṭwaren akken ilaq, d iberdan akken ilaq, sɛeddim aman ɣef tikkelt, après tgudrunim, dayen hennit-aɣ. Bon, annect-agi akk yekcem-d akkit deg lehdur. Mais voilà, ilaq toujours Leqbayel ad ldin allen-nsen, ad ldin timexmuxin-nsen, mačči kan daɣen i k-id ad walin yiwen kan telsa taqendurt n Leqbayel, ah, ḥqabba telsa tinna taqendurt n Leqbayel, ḥqabba steɛṛfeɣ, akka, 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 ur ttaǧǧat ara lɛibad ad samasen, neɣ ad tettakem azal i wayen kan akkagi, d axeclaw kan akkagi, zeɛma ad tt-id-tels ccabbat-nni, akk ad tt-id-lsent, ad tkumaṣi les partages, sefken azal, telsa-t-id la robe kabyle, tenna-d aseggas amaynut, akka, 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 or que tafeḍ taqcict taqbaylit tettɣenni akken ilaq, tettak-d isefrawen akken ilaq, txeddem ɣef teqbaylit, txeddem akka, txeddem akkagina, ad texdem ad d-tini aseggas ameggaz, ni les j'aime, ni les partages, ni ṣaḥḥit, ni walu, ur steɛṛifen ara. Ad d-truḥ yiwet kan akkagina, mebɛid kan akkagi, cabba kan akkagi, amuli, isem-is akka tura aseggas amaynut, yennayer amerbuḥ, ad kumaṣin les partages, steɛṛfeɣ s-yes, tihna tḥemmel Leqbayel, tihna takka, tihna akka. D akka i d awen-d-iniɣ, ayɣer akk i d awen-d-nniɣ annect-agina? Meɛtub ur yemmut ara kan akka. Kunwi, wigad i d-yettwalim, teẓram ayɣer i yemmut Meɛtub, teẓram ayɣer i nɣan Meɛtub, teẓram kullec. Ur d awen-d-nniɣ ara, ur d-xeddmeɣ ara les vidéos akken ad d-xedmeɣ nnec, neɣ ayen ifuḥen. I leɛmer-iw, bɣiɣ apaspuṛ-iw ad iqqim d acebḥan, d amezdugan, ur ttilint ara les croix rouges mi wwḍeɣ ɣer Lezzayer. Ay iziḥiben ar tɣemmar la police, tagi d croix rouge. Axaṭer-nni k-id, voilà, axaṭer-nni, beɛka i wen-d-iniɣ ur ḥemmlen ara wigad i d-ileddin ciṭuḥ allen i lɛibad. Voilà, amek i wen-d-nniɣ, Meɛtub ur yemmut ara kan akkagi, iruḥ d asfel ɣef teqbaylit, iruḥ, yeǧǧa-d tawacult-is tecceḍ fell-as, yeǧǧa-d yemma-s tecceḍ fell-as, yeǧǧa-d aṭas, aṭas n Leqbayel kwan, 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 bon, ad ttruɣ, mais tikwal leḥwayeǧ i d-itetten ul-iw, tettent-d ul-iw xilla, xilla, xaṭer-nni tikwal, malheureusement, ur nettak ara azal akk i kra n leḥwayeǧ, nettak azal i wayen ifuḥen. Uf, abrid-agi-na, amek i d awen-d-nniɣ, i d-inǧer akkagi, ur ilaq ara ad t-nettu. Mačči ala netta i iruḥen d asfel ɣef teqbaylit. Aṭas, aṭas, aṭas daɣen i k-id les jeunes-nneɣ, aṭas ilemẓiyen-nneɣ i yewwin nnif ɣef teqbaylit. Ruḥen d asfel, kksen-ten i yimawlan-nsen, kullec. Donc, a wi yufan, nekkni ur ntettut ara annect-a. Meɛtub yeǧǧa-d s wacu i t-id-nufa, yeǧǧa-d tisfifin, yeǧǧa-d tizlatin i s-id-nufa, i d-nufa akk d acu i yexdem. Donc ur ilaq ara ad nekkret annect-a, neɣ ad nettut annect-a. Donc ur netteɣlaqet ara allen, ur netteɣlaqet ara imeẓẓuɣen. Ugad ixedmen akk ɣef teqbaylit, ad sen-d-nini tanemmirt-nwen, akken i qqaren akken tura, grâce i nutni, grâce i nutni, taqbaylit-nneɣ yezmer ad tt-id-afen warraw n warraw n warraw n warraw-nneɣ, axaṭer nekk-id, daɣen nekk-id tella yiwet n lḥaǧa nniḍen. Tisfifin, lɣenyat, tizlatin, ad kent-id-rreɣ akk, bon, tasfift normalement, tasfift d takasiṭ, tura amek ur tt-id-sfehmeɣ, tizlatin, axaṭer d tizlatin i d-ttafen toujours ineggura, lǧil ad tt-ittak i lǧil, donc ur ilaq ara ad nekkret annect-agi-na. Ssarameɣ, ssarameɣ, ssarameɣ ayen akk i xedmen imezwura ad t-id-afen ineggura, d ineggura, d ineggura, akkagina, i wakken tameslayt-nneɣ, akka taqbaylit-nneɣ, ur tettwattu ara, ur tettruḥu ara kan akkagina ad tt-yawi waḍu. Meɛtub, tizlit i ḥemmleɣ aṭas, aṭas, ḥemmleɣ akk tizlatin-is, akk tigad akk i ssneɣ, mais tin i ḥemmleɣ mliḥ, mliḥ, Yettseggeɣ wul-iw, ay ijeffer ɣef win i t-yeǧǧan. D wagi d zzher-iw, ad ǧǧleɣ ur d-iwwiḍ lawan. A gma ur k-ttayseɣ, ɣas zewǧeɣ, ad k-id-ttadren uḍan, muḥal ad ḥemmleɣ akken i k-ḥemmleɣ, ad issiniɣ jerden wussan. Ux! Kum d-iniɣ tabeḥbeḥt-iw, ur zmireɣ ara ad ɣenniɣ, mais tiɣri n taǧǧalt d tagina akk i ḥemmleɣ, ḥemmleɣ-tent mliḥ, mliḥ, mais d tagina, tagi aṭas i tḥuza, aṭas, aṭas i tḥuza. Donc d tagi akk i ḥemmleɣ. Kul yiwen tella tin i iḥemmel. Beɛka ad awen-d-iniɣ daɣen-ik-id s wacu akka, ayen akk i d-neqqar daɣen-ik-id, yenna-t-id Meɛtub, tinna, wa s-yafen akk ussan di ddunit, ass-n ad temlil tasa d way turu. Tagina, teẓram melmi ad tt-nessexdem, ass-n ay ifak corona-yagina, ad nruḥ ar tmurt, ugad imcedhan akk, ugad akk, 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 ad ruḥen ad walin akk tiwaculin-nsen, ad nemwali akk, ugad leḥbab n Ṛebbi, ugad i ɣ-iḥemmlen, ugad i nḥemmel, ad nejmeɛ tačča ɣef rebɛaḍ akkagina, ṭṭerbutin neɣ amek i s-qqaren, lbejna n seksu, tijuɣlin akk ad ččarent sya u sya, ad teqqimem akk d ugad tḥemmlem. Imir-nni ad d-temmektim awal-agi-nni i s-yenna Meɛtub, wa s-yafen akk ussan di ddunit, ass-n ad temlil tasa d way turu. Voilà, d ugad akk i tḥemmlem, d la famille-nwen, d ugad idammen-nwen. Donc tella yiwet lḥaǧa nniḍen daɣen-ik-id, tin i d-yenna Meɛtub Lwennas deg yiwet n l'émission normalement, ma ǧǧiɣ ad skiddbeɣ, après voilà, elle est très, très connue, yeɛni-k-id tagina s trumit, ad wen-tt-id-iniɣ s trumit, kabilizi, akkagina i tesɛa lbenna. Je suis de la race des guerriers. Ils peuvent me tuer, mais ils ne me feront jamais taire. Je préfère mourir pour mes idées que de lassitude ou de vieillesse. D awal lɛali. D awal lɛali. D awal lɛali, mi irgazen am igad-agi qlilit, labeɛda deg lweqt-agi-na i d-neggra akkagi-na tura. Bon, bla leɛḍil ad awen-d-iniɣ, wwḍeɣ-d ar taggara la vidéo n wass-agi-na. Akka ad awen-d-iniɣ, ad awen-t-id-ɛiwdeɣ belli ayen i d-nniɣ akk ass-agi-na d ayen i ttxemmimeɣ, d tamuɣli-w i d-fkiɣ, d ṛṛay-iw i d-fkiɣ, mačči d la science exacte neɣ d les mathématiques, am akken i wen-t-id-ttɛawadeɣ kul ass, i wakken ad d-tinim ma xaṭi, mačči akka, mačči akka, kul yiwen amek yettxemmim, kul yiwen amek yettwali leḥwayeǧ, nekkini nniɣ-d ayen i ttxemmimeɣ. Am akken i ad awen-d-nniɣ, fkiɣ-d kan d acu i ttxemmimeɣ, d acu i sexdamen kra i wakken i k-id-ad attirin Leqbayel s Meɛtub, d ayagi, Meɛtub neɣ hommage neɣ akka neɣ akka, sexdamen-t kan i wakken ad attirin Leqbayel, mačči d ayen nniḍen, xaṭer Meɛtub, i wakken ad d-hedreɣ fell-as, ayen i d-nniɣ drus, yerna mačči d ayen i zemreɣ ad awen-t-id-hedreɣ, d ayen i teẓram, voilà, aql-aɣ deg yiwen n lweqt, win ad d-yinin tidet, neɣ win ad d-yinin ayen yellan, après, ad d-zzin akk fell-as. Donc, bɣiɣ ad qqimeɣ kan akkagina deg umṭiq-iw. Voilà, ur d-heddreɣ ara ni plus ni moins. Ad d-iniɣ kan leḥwayeǧ kan akkagi, zemreɣ ad beɛdeɣ i ccwal, neɣ nekkni neqqar cicwal. Bab n wul yeqqar-iyi-d cicwal-agi ur existi wara ccwal. Donc, ad d-iniɣ ccwal, ad beɛdeɣ i ccwal, ad d-awiɣ lehna i tqerruyt-iw. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, ssarameɣ la vidéo n wass-agi-na teɛǧeb-awen. Ma yella teɛǧeb-awen, xedmet-as-d un pouce, xedmet-as-d aḍad-nni akkagina bleu, xedmet-as-d en force, en force les bleus-nni. Tzemrem daɣen ad d-tinim deg les commentaires d acu i tettxemmimem, fket-d ṛṛay-nwen ula d kenwi. Est-ce que ayen i d-nniɣ d ayen i tettxemmimem ula d kenwi, neɣ ad tilim, ad d-tinim le contraire, nekkini mačči akka i ttxemmimeɣ, nekkini akka, nekkini akka, neɣ llan wid i d-inin tesɛiḍ lḥeqq, neɣ akka, neɣ akka, nettpartaji la même vision des choses. Voilà. Partagiwet-tt d ugad akk i tḥemmlem, soit les amis-nwen, soit twaculin-nwen, d la famille-nwen, neɣ ugad iḥemmlen Meɛtub Lwennas. D aya i zemreɣ ad awen-d-iniɣ. Ur tettut ara daɣen akid, ma mazal ur tabonnim ara à la chaîne-inu, ruḥet abonnit tura, suite, suite. Dayen, mazal? Acu tettrajuḍ, aha, ur sɛiɣ lweqt, lweqt iteddu. Voilà, tanemmirt i ugad i yabunin akkagi ass-agi-na à la chaîne-inu, ad awen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ad ṣufeɣ akk yes-wen à la chaîne-agi-na inu, ad awen-d-iniɣ ilit di ttiɛad akk i les vidéos ara d-iteddun. Tzemrem daɣen ad d-teǧǧem deg les commentaires d acu i tebɣam ad d-mmeslayeɣ, d acu i zemreɣ ad d-sentleɣ i les vidéos timaynutin i ara d-xedmeɣ. Ad awen-d-iniɣ ihi, qqimet di lehna lxir, a Leqbayel, anda ma tellam, ugad akk i yi-ḥemmlen, ugad akk i d-yettaṭṭafen, i d-yettaken tabɣest, i d-yettaken akk la force, ad awen-d-iniɣ ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas, ma d ugad i yi-kerhen, ugad i ɣ-ikerhen, teẓram d acu-tt la réponse, amek akken akk la d-as-teqraḥ. Ad awen-d-iniɣ ihi, qqimet di lehna lxir, ar tikkelt nniḍen, a leḥbab n Rebbi. Ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Tabizut-agi-na ad d-taweḍ akk ar ugad i yi-ḥemmlen, i Leqbayel anda ma llan, fi laman, qqimet di lehna lxir.